man? Dire ka na nagdawat o naghatag dire kaya itong konsyutan. Dire. Kasama tagaan. Ayaw sa ihatag. Dili mag-change. Ihatag sa mo. Oh, then appeal gapon ka. Dire. Ukban ato nang inyong kuan. Kato siya kato. Okbe mo. Pakita na to sa YouTube nga naa. Saan na? Balunan, o sige. Albruto ulanan, o sige. Balik yapon, sige. Sige, tuyok. Kato nakadawat, may mo hatag. Kisa to nakadawat. Oh, mau mo hatag. Dire, ukba. Ukba, diaras tu nga, dia ana ukba. Nah. Amay na dawat nimo. Oh, sige tanaw na to. So, kang Sulatorio, Aldi, yun, saan na? Balon sa ka. Basta. Kana, next, imuhay, hatag re. Kana na po. Jumare, gawas na ka. Wala na ka, Apil. Pas. Oh, kasama to nakatag. Dire hatag. O sa dalian ako nakadawat. Okba para kang sir, Okba para kang sir. Okba para kang sir niya. May ni kay brief. Wala man ko brief. Brief siguro ne. Ang sama ne? Album sir. Album. Oh, sige. Salamat. Ako na po. Ikaw na pigunit doon, dito. Ikaw na pigunit dito. Sige. Na. Yes, I do. I love my manita. Yes, I do. I love my manita. Yes, I do. I love my manita, but I won't tell you. Balik kanta. Kaya nakutunan ko ha. Okab dong. Muhagi na siya. Lakak, na sir. Oh. Ayun. Ay, Kevin. Sakto gini mo. Sa loob. Nagsudakan. Sakto yun. Sakto niya. Ay, sakto lang. Kudak kira ako na dong. Biduyo dong. Sakto yun, pang Christmas. Okay. Sakto yun. Sige, ikaw na po dong. Sige. Dihara na. Hamantay mong gift. Dada. Kanta tanan. Wala lagi manganta. Kananda mo kanta ron, ako na pasuluhon. Ihatag. Isam na mo ihatag niya, Iris. Sige, Okbi, Iris. Dari. Okab. Sige, kanta manita, sige.
Tantang si Iris, ako ka pa. Unsa man ni? Okay, baunanan. Ihatag to mo Iris. Ay mga po, ihatag. O, hatag. Oh, ukab. Ukab, dani ra ani. Ukab. Og sininay, sulog yun ah. Unsa man ni? Balik, kinapa dire. Oh, baso. Very good. Sige. Imuha na po day. Pauklabi daan ninyo ha. Uklabi daan ihatag. Ase. Uklab. Sige, kanta na po. I love my manita. I love my manita. Yes. Oh. Okay. Ay, figure. Sige, balik lagi kanta. O, hatag na natin, ma'am. Ang ubal, wala mo kanta, tapulan. O, dire. Sige, kanta na po. Kaya naghuman, hatag dayo, naghundang. Sige, kanta. Oh. Prim. Prem, sige. Sige, mana po hatag. Hatag na yun. Oh. Ukab. Kamu ramai nag-unay. Oh, dali, kayo rin mahatag din mo. Oh, sige balik kayo dapat re. Okay, figurin. Oh, balik dito. Ihatag din mo. Sige. Ihatag na. Oh, gawas na ito nakatag. Kung nakadawat. Dire. Ang nakadawat, gawas na. Oh. Frame kaya po na. Oh. What is this? Wall clock, sir. Wall clock. Hatag mo. Oh. Okay. Sige, ukab. Ikaw na po dahil mahatag dahil. Oh, kanindot. Baso. Okay. Hatag mo dahil. Balik. Kanta. Gamay na lang mo. Oh, karon na. Wala. Dire. Okay, kanta. Kantahin ninyo. Ay, kanindot, frame. Oh, frame gyapon. Oh, frame. Sige, hatag mo dai.